saniye beyefendi. Veliyim ben, çekil. Giremezsin beyefendi, ders var. Çekil. Bir veli izinsiz giriş yaptı. Güneşciğim, yeter ama ağlama artık. O benim en yakın arkadaşımdı. Annem almıştı onu bana. Üzülme, yine alır annen. Benim annem kolunu oldu öğretmenim. Alamaz bir daha. Peki iyice emin misin? Evde unutmuş olabilir misin? Unutmadım öğretmenim. Benimle geldi okula. Çantandan da çıkarmadın değil mi? Çıkarmadım hiç. Bir de yemekhaneye bakalım, belki orada unutmuşsundur. Güneşciğim, böyle izinsiz ayrılmıyoruz ama. Güneş. Beyefendi, 1B oyun saatinde. Neredeler? Arka bahçedeler. Bu tarafta mı? Evet. Güneş. Güneş burada mı? Murat Bey, iyi misiniz? Güneş. Gel oğlum gel. Beyefendi bu şekilde giremezsiniz. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum iyi misin? Profesör kayboldu ama ben onu buldum. Korkmuştur profesör. Bende kalsın mı biraz? Sırtı da yırtılmış gibi. Tamam ben ilgileneyim onunla. Hadi sen de dersinle arkadaşlarınla ilgilen, tamam mı? Hadi oğlum. Kusura bakmayın hocam, böldüm. Selamünaleyküm Kado. Zafer. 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 Bak yemin ediyorum benim hiçbir suçum yok. Şahin kendisi istedi. Babası bir yere borç mu yapmış ne? Kardeşlerin durumunu biliyorsun. Benden para. Ben ona yardımcı olma açısından bende para. Onun için zaten kemiklerini ayrıca kıracağım senin. Sen dün gece ne yapmışsın lan? Ben dün gece ne yapmışım ben? Kado, sen dün gece benim salonumda kafes dövüşü mü yaptırdın lan? Zafer, ne mekanın, ne kafesi, sen neden bahsediyorsun? Ben dün akşam... Zafer, Kado! Vallahi billahi Zafer. Kado! Zafer, Allah'ıma kitabıma yemin ediyorum Zafer, ben dün akşam başka bir çatara patlara, başka mevzuların içerisindeydim ben. Bak bir şeyler oldu. Bak kağıda bak, sabaha kadar hastanedeydim ben. Sabaha kadar bak. Bak, uyutmadılar beni, kafama vurmuşlar, bir şey olmuş. Ben bütün gece hastanedeyim, gel. Senin ipini kim tutuyor? Senin ipini kim tutuyor lan? Kim tutuyor kim? Bu derviş Aladağlı kim? Kim lan bu derviş Aladağlı? Kim derviş Aladağlı kim? Ben öyle birini tanımıyorum Zafer. Kado! Gel. Aferin. Hastaneye gidelim. Bak bana inanmıyorsan gel hastaneye gel. Doktorlara sor. Hemşirelere sor. Kurban olayım. Hadi. Buyurun. Görüşeceğiz. Aladağ. Aladağlı.
Bu küçük oyunu sana etrafındaki herkesten daha yakın olabileceğimi göstermek için yaptım Fırat. Ben sadece önemsediğim dostlarıma ve önemsediğim düşmanlarıma bu kadar yakın olurum. Hangisi olacağını seçmek senin elinde. İyi ve güçlü bir bağ kurabileceğimizi düşünüyorum. Tabii aramızdaki Yaman Günaltay engeli ortadan kalktığı vakit. Derviş Aladağlı. Biliyorum sensin. Şimdi söyle. Yaman Günaltay nerede? O adam sandığından tehlikeli. Bak sana zarar verebilir. Suna. Hoş geldin. İyi görünmüyorsun. Bir şey mi oldu? Otursana. Çok düşündüm Tansel. Bizi, ilişkimize bir şans daha vermek istiyorum. Neden? Onca yılın hatırı var. Kalemde silinmiyor. Sana haksızlık ettiğimi fark ettim. Yeni bir sayfa açalım mı birlikte? Açalım. Hoş geldin.
Hocam, Allah aşkına neredesin? Çok merak ettik. Eline ne oldu? İyi misin? Yok yok iyiyim. Küçük bir kaza. Anlatırım gel. Niye buradayız? Niye buraya geldik? Burada olmam lazım. Saklanmam lazımdı. Telefonlara da cevap vermiyorsun. Hepimiz meraktan geberdik hocam. Özellikle de Neslihan. Tamam otur anlatacağım otur. Bak. Otur. Telefonumu Surdemin'de bir yere attım. Tamam mı? Çünkü telefonu atmasam o Aladağlı beni telefonumdan bulabilirdi. Sinyallerden. Kim bu Aladağlı Allah aşkına? Kim bu? Geçmişte tanıdığın biri mi? Arkadaşı falan mıydı senin? Arkadaşım. Hatta kardeşim gibiydi. Ama o Belene'de öldü. Onu gömdüm oraya. Artık arkadaşım falan değil. Vallahi aklımı oynatacağım. Gerçekten tam her şey bitti, rahata erdik derken nereden çıktı şimdi bu adam? Bak burada konuşacağımız her şey sadece ikimizin arasında kalacak. Ne Nesli ne de Zafer. Anlaşıldı mı? Aladağlı düşünebileceğinden daha kötü. Hayal edebileceğinden daha zalim bir adam. Böyle bir adamın benimle ne işi olsun hocam? Ne istiyor ki benden? Sabırlı ol. Öğreneceksin. Şimdi beni iyi dinle. Bak Kafkas. Bu mücadeleyi kazanabilmemiz için senin Aladağlı'nın yanında yakınında olman lazım. Ve onun için de senin o teklifi kabul etmen lazım. Derviş, iyi misin? Yola istersen. Bu iş sana göre değil Yaman. Çok fazlasın boksa. Fazla sert oldum. Bundan değil mi? Yok. Ondan değil. Fazla merhametlisin. Hassas adam işi değil bu. Rakibini acırsan kendini yerde bulursun. Acıdığımı kim söyledi? Bırakalım istersen bugünlük yeter. Bu merette mühim olan nedir bilir misin Yaman kardeş? Az katı olmaktır. Ama etinle kemiğinle değil. Yüreğinle. Bir matador gibi, gladyatör gibi kan dökmektir. Dökebilmektir. Yoksa kimse keyif almaz izlediğinden. İyi ya işte. Ödemişsin diyetini. Haklısın kardeşim. Sen hanım da geldi zaten. Beni bilirsin. Nakavt etmeden bırakmam. Yine yaptın yine. Sen de yuttun yine. Aklın kof, gönlün saf. Bir de çocuk yapıyorsun. Çok fazlasın artık. Hiç bulaşma boksa. Kaybedersin. Memur
Bey ne oluyor böyle konuşmadan etmeden? Zafer dur. Dur ben hallederim. Dur. Telaş yapma. Baba böyle katil gibi olur mu ama yani? Zafer. Hayatta bir defa benim dediğimi dinle lütfen. Hadi amca buyurun. Hocam yapmayın ne olur. Hocam bırakmayın sizi. Hocam bırakmayın sizi. Hocam. Çocuklar evlerinize dönün lütfen. Ben hallederim. Hocam bırakmayız sizi. Hocam yapmayın ne olur nasıl gidelim eve? İçiniz rahat olsun. Hadi. Baba. Zafer. Kardeşine ilgilen. Merak etme. Yaman Hoca ne yapar ne eder çözer bu işi. Hem gerekirse bütün suçu ben alırım üstüme. Ama sen yeter ki üzülme. Kafkas'ım ben arabayı alayım peşlerinden gidelim mi? Güneşe bakar Mesli olur mu? Hocayı duydun. Çocukları dağıtalım. Ondan sonra bakarsın, tamam mı? Bir sakin ol. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen nereden öğrendin onun yerini? Nereden biliyorsun yani? Ben değil, o beni buldu. Polisin aradığını öğrenmiş. Gidelim polise, ne olacaksa olsun dedi. Nereden öğrenmiş peki ya? Bilmiyorum. Bakma yani, bilmiyorum. Ya neredeymiş peki bunca zaman bir şey söylemedi mi? Ne yapın dedim, bu adamdan uzak durun diyordum. Şimdi ne değişti hocam? Ha? Teklifini kabul et diyorsun bana, öyle mi? Maalesef. Hocam ne demek maalesef? Ya tam her şey yoluna girdi. Yepyeni bir başlangıç yapıyoruz derken neden çıktı şimdi bu? Neden böyle bir savaşa giriyoruz? Biz savaşın tam ortasındayız Kafkas. Evet, tam ortasında. Farkında değil misin? Savaşacağız. Buna mecburuz. Ne demek mecburuz hocam? Niye? Mecbursun, mecburum. Sen az önce demedin mi? Ha, burnumuzun dibine kadar geldiler. Oğlumla beni tehdit ettiler diye. Dedin mi demedin? Üstelik bu bir başlangıç. Aladağ durmayacak. Onu çok iyi tanıyorum, durmayacak. Oğlun için mecbursun. Bunu yapacaksın. Sadece oğlun için de değil. Başka insanlar. Onlar da var. Onlar için bunu yapacaksın. Ne olacak şimdi? Her şey bitti. Şampiyonluk hayallerimiz buraya kadarmış. Nasıl abi? Bu kadar basit olabilir mi? Söylene bak ya, sanırsın Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyor. Oğlum salonun halini görmüyor musun? Salon mühürlü, hoca tutuklu. Kimsenin tutuklandığı falan yok. Asmayın suratınızı. Nasıl olacak abi? Ne yapacağız? Ne nasıl olacak, ne yapacağız? Daha önce hiç yumruk yemediniz mi? Ha? Hiç düşüp de yere kalkmadınız mı? Oğlum Yaman Hoca er ya da geç dönecek salona. Merak etmeyin. O yoksa Zafer Hoca var. Ben varım. Değil mi? Ha torba? Selo. Miço. Daha gong çalmadı. Çalmadı abi. Sen sempatik. Ne diyorsun? Kovacıyız ama birkaç maça çıkmışlığımız var. Bir şeyler biliyorum ben de. Aynı köşede miyiz? Ha bak, bu sefer karşı köşedeysen söyleyeyim acıma. Aynı köşedeyiz. Bir anda Ben hep senin yanındayım abi. sen şampiyon.
Bizimle misin? Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktım tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktım tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Sen çık dışarı. Hoş geldin Yaman Hocam. Hoş bulduk Ziya. Kusura bakmayın, hakkınızda yakalama kararı var. Böyle olsun istemezdim. Buyurun. Olsun olsun. Ben de zaten senden bir şeyler konuşacaktım. Geç geç. Buyurun. Kafkas. Bu mevzu için ben direkt gittim kadının gırtlağına çöktüm bunun parmağı vardır diye. Şam şeytanı ispatladı, yine alakası yokmuş onun da. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İçeride bir köstebek var. Babamın kendi eliyle beslediği bir köstebek var içeride. Eğer onu bulursak ipin ucu kendiliğinden gelir zaten. Alakası yok. O Aladağlı'nın işi. Ne yapalım? Evimize gidip oturalım mı? Adam ciğerimizi söktü, salonumuzu kapattı. Babamı içeri attırdı ya. Kim olursa olsun ben ona ulaşmanın bir yolunu bulacağım. O yol benden geçiyor Zafer. Nasıl yani? Teklifini kabul edeceğim. Sen iyice delirdin gene bak ya. Babam 2 saat anlattı bize, bu adamla görüşmeyeceksiniz demedim ya. Babamın baş düşmanı bu adam. Çavuşu anlattım, yaptığı resmi gösterdim sana ya. Bilmediğin şeyler var. Ya bu adamın teklifini kabul edecek kadar ben neyi bilmiyor olabilirim acaba? Ya hocam, Zafer'le Nesli'ye niye söylemiyoruz? Vallahi içime sinmiyor. Bu işi ne kadar az kişi bilirse o kadar az kişi tehlikede olur. Söylediğim gibi uzun bir yolculuğa çıkacaksın. Bugüne kadar hiç çıkmadığın bir yolculuk bu. Acılar, umutsuzluklar. Ama sonunda güneş kurtulacak. Gönül rahat olacak ondan yana. Mecbursun buna. Başka çaren yok. Başka çaremiz yok. Dibimize kadar girdi. Oğlumla tehdit etti beni. Güneşle mi? Bakın, adam bize iyi çalışmış. Ezbere biliyor her şeyimizi. Dediklerini yapmak zorundayım. Sevdiklerimiz için. Hepimiz için. Oğlum için. Buna mecburum Zafer. Seninle güzel işler yaptık Yaman Hocam. Sayenizde birçok genci kurtardık bataktan. Projelerimize her daim destek verdiniz. Ama bu seferki büyük iş, bu seferki büyük lokma. Derviş Aladağlı'dan bahsediyoruz. Vallahi başka şansımız yok Ziya. Bu adam gölge gibi. Ne kadar yasa dışı kafes dövüşü, bahis, maç varsa bunun başının altından çıkıyor. Eğer bunları ispat edebilirsek birçok gencin hayatını kurtarmış olacağız. Peki o boksör, yani Fırat, istihbaratçı değil. Herhangi bir eğitimi falan da yok. Normal bir adam. Başarabilecek mi? Başına bir şey gelmesin. Ben de ondan korkuyorum ama başka çaremiz yok Ziya. Yani başka güvenilecek bir adam yok çünkü. Tamam hocam. Ben üstlerimle de konuşacağım. Güzel. Yalnız daha önce dediğim gibi en doğru zamanı bekleyeceğiz iletişime geçmek için. Ha bu arada geçen söylediğin ismi araştırdım. Kado muydu neydi? Evet Kado. Şüphe ettiğiniz kadar varmış hocam. Tansel için kafes dövüşlerine adam taşıyor. Sağ ol Ziya.
Müsaadenle. Sen bana bir şans tanımadın. Hayat bağışladın sevgilim. Bana bir hayat borçlusun yani. Aynen öyle. Sen bana kalbimi geri verdin. Nefes aldırdın. Baktıkça kalbimin sende olduğunu ve sensiz yaşayamayacağımı hatırlarsın. Nesli, oturabilir miyim? Senin ne işin var burada? Beni mi takip ediyorsun? Evet. Ha bir de inkar etmiyorsun yani. Yo, niye inkar edeyim? Buraya kadar takip ettim seni. Birazcık da uzaktan izledim yani. Ne var bunda? Kerem deli misin sen? Ne istiyorsun benden? İyi olmanı. Yaman Hoca'ya çok üzüldün biliyorum. Kendini suçlu hissediyorsun. Sanki olanlarda senin de bir payın varmış gibi geliyor. Bunu da biliyorum. Yorgunsun. Doya doya sarılamıyorsun babana. Ben bu duyguyu tanıyorum. En çok ihtiyaç duyduğu anda yanında olamamak nasıl bir şey biliyorum. Konuşamamak, içine dökememek, özür dilemek için çok geç kalmış olmak nasıl bir şey ben herkesten daha iyi biliyorum Nesli. Ben geçmişte olanları değiştiremem. Ama sen değiştirebilirsin. Yaman Hoca'nın suçsuz olduğu anlaşılacak. Ve yeniden yanında olacak. Ona sarılabildiğin her an bir şansın daha var demektir. İşte en çok da bunu biliyorum. Teşekkür ederim. Nereye? Gideyim artık. İşlerim var. Tamam, ben bırakayım seni. Yok ben yürüyeceğim biraz. O zaman uzaktan izlerim ama. Selman, arabanı çekiyorlar. Hey! Bir dakika! Çok yakışıklı. Teşekkür ederim. Çok zarifsin. Efendim? Sunu hocam, abinizin düzenli olarak aldığı bütün sağlık raporlarını çıkarttırdım bugün. Evet, dinliyorum. Bizim hastane dışında sadece tek bir rapor alınmış. O da 5 Haziran 2012 tarihine ait. Bir tek onunla ilgili bilgilere ulaşamadım. Hangi hastane? Günaydın Hastanesi hocam. Tamam, sonra konuşuruz. Teşekkürler. Bir şey mi oldu? Kimdi o? Barış, bir hastamın nakil işlemleriyle ilgili bilgi verdi. Of hep yazıp duruyoruz şu harfleri. Öğrenemedik şu okuma yazmayı. Oğlum, okuma yazmayı öğrenmen için bu harfleri yazıp durman lazım. Gayet doğal. Öğrendik işte yazalım artık. Ya neyini öğrendin? Nerede öğrendin? Hangi harf bu? Söyle bakayım. E. He, ama neyin e'si? Eşofmanın mı? Eriğin mi? Neyin?
Bilmem. Ben biliyorum. Eylül'ün E'si bu. Annenin isminin baş harfi. Nerede görsem tanırım bu E'yi ben. Değil mi? Çünkü annene mektup yazmak istiyorsun ya. İşte onun adını doğru yazman lazım. Eğer yanlış yazarsan o mektup Eylül yerine başka bir yere gider. Semiha'ya gider. Ne yapacağız sonra? Ya tabii. Sonra neydi sizin o sınıftaki bahsediyordun ya güzel bir kız var. Adı neydi onun? Elif Ece. Elif Ece. Ya Elif Ece'nin içerisinde kaç tane E var? 3 tane. Ya demek ki E harfi çok önemliymiş. Hatta bütün harfler çok önemli. Öyle değil mi? Demek ki hepsini öğrenmemiz lazım. Annenden sonra belki Elif Ece'ye mektup yazarsın. Hı? Ya. Ne ya? Ne oldu? Utangaç tospik. Hadi devam. Hadi bakalım. Hı. Annem yesene. Yavrum. Birazcık şöyle açılalım mı? Ben daraldım kuzum. Ha, sucuğa döndüm. Ha yavrum. Kaç gündür yoksun. Ne yapalım? Çok özledik. Ya yerim ben sizi. Kuzum benim. Kurban olurum sizi verene ben. Sen de özledin mi oluşum? Hı hı. Ay yavrum. Serhat. Sen de gelsene. Yok sağ ol. İyiyim ben böyle. Hadi ama Serhat. Gelsene sen de böyle yanımıza. Bak ne güzel ailecek hep beraber izleyelim. Gel. Mücella. Sen bir gelsene biz seninle bir konuşalım ya. Sonra konuşsak? Yok. Biz artık bir konuşalım seninle gel. Peki. Oluşum. Dur kuzum. Siz yiyin annem, geliyorum ben, tamam mı? Mücella ben yapamıyorum. Ya çok düşündüm tamam mı? Elimden geleni yapıyorum ama olmuyor yani. Ben seni affedemiyorum Mücella. Bak bana yaptıkların için değil. Yemin ederim bana yaptıkların hepsini affettim. Kaldırdım bir kenara koydum ama... Mücella, çocukları evde bırakıp gitmeni... ve bu son abime yaptıklarını ben yok elimden geleni yapıyorum affedemiyorum. Olmuyor yani. Serhat, çok haklısın. Hayatım ama ben de öyle hemen affetmeni beklemiyorum zaten. Bak, biraz zamana bırakalım ha. Hem o zaman karının o kadar da kötü biri olmadığını göreceksin hayatım. Ya Mücella anlamıyorsun. Abimle benim aramdaki ilişki öyle sıradan bir ilişki değil. O benim için çok kıymetli. Ya ben senin onlara yapabileceğin en büyük kötülük en fazla eve kabul etmemek falan zannediyordum yani. Ama öyle değilmiş Mücella. Ya senin yapabileceğin kötülüklerin bir sınırı yokmuş meğerse. Bak tamam beni insanların içine onca yalanla çıkarttın. Hiçbir şey demiyorum, seni affediyorum. Ama Mücella abime bu son yaptıklarını ben yani yapamıyorum. Elimden geleni yapıyorum, seni affedemiyorum. Olmuyor yani. Serhat, hayatım bak gerçekten çok pişmanım. Ben hatamı anladım. Ya abinin hayatını kurtarmak için kendi hayatımı tehlikeye attım ben. Umurumda olmasalar böyle bir şey yapar mıyım sence ha? Sen söyle. Tamam Mücella lütfen bak ne olursun daha fazla uzatmayalım bu mevzuyu. Biz birazcık ayrı kalalım tamam mı? Tamam mı? Bir süre görüşmeyelim. Ayrı mı kalalım? Mücella ben iyi değilim. Gerçekten iyi değilim. Bak ben karar veremiyorum, düşünemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Bizim birazcık ayrı kalmamız lazım ki ben biraz düşüneyim. Bir karar vereyim, ne yapacağımızı bir düşünelim yani tamam mı? Serhat bak Allah aşkına yapma. Mücella lütfen. Ya Serhat bu bir çözüm değil. Bir yere varamayız böyle yapma. Çocuklar ben bir süreliğine yokum. Siz annenizle kalacaksınız tamam mı yavrum? Üzmeyin birbirinizi, annenizi de üzmeyin. Güzel güzel okulunuza gidin gelin tamam mı yavrum? Allah'ım ya bir de vedalaşıyor Serhat. Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun ya? Delirmedim. Henüz delirmedim Mücella. Ben yokken çocuklara iyi bak tamam mı? Yani en azından bunu yap. Ya Serhat gel buraya bak pişman oldum diyorum. Niye dinlemiyorsun?
Teşekkür ederim. Ne demek? Yani konuşmak iyi geldi, rahatladım bir nebze. Asıl ben teşekkür ederim. Arabayı da sayende kurtardık. Küskün sevgili numarası çok iyiydi bu arada. İyi geldi aklına. Yani mecbur, başka türlü adamları atlatamazdık. Neyse, iyi geceler o zaman. İyi geceler. Nesli. Ortalık durulduğunda belki bir yerlerde kahve içeriz. Ne dersin? Olur. Yani olabilir tabii. İyi geceler tekrar. Sana da. Gözaltında mı diyorum, hayır diyorsunuz. Tutuklu mu diyorum, hayır diyorsunuz. Peki ben babamla niye görüşemiyorum ya? Görüşemezsiniz beyefendi. Onu anladım memur bey. Tutuklu değilse, gözaltında değilse ben babamla niye görüşemiyorum? Onu anlamıyorum ben. Görüşemezsiniz. Memur bey ben onu anladım. Niye görüşemediğimi anlamıyorum ben. Anlatabiliyor muyum yani? Baba! İyi misin? İyi. Çok şükür. Ya görüşeceğim diyorum, görüştürmüyorlar ya. Kusura bakmayın memur bey. Çok yorgun, ne olur uzatma. İnşallah arabayla geldin. Arabayla geldim de benzin yok. Ama arabayla geldin. Evet, buraya arabayla geldim. Benzinsiz arabayla. Evet. Ama arabayla gideceğiz. Zafer, sinirim bozuk zaten, şakanın sırası değil ha. Ya aslında çattığın kaşına kurban olurum ben. Hadi gidelim. Hadi yürü. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Baba, acaba sen kaç gündür nereye kayboldun öyle? Sana ne? Bu Derviş Anadolu kim baba? Eski bir arkadaş. Fırat'la senin gibi. O kadar yakınız yani. Evet, bir zamanlar yakındık. Baba, bu adam boks salonumuzu elimizden aldı. İçeride bir köstebek var, ben sana söyleyeyim bak. Evet var. İçeride bir köstebek var. Ama onu bulacağız. Bulacağız. Hadi yürü. Abi. Serhat? Abi ben Mücella ile aynı evde kalamam artık. Gel dışarısı soğuk, üşümüşsündür gel. Gelin mi? Gel. Baba. Seni seviyorum baba. Seni çok seviyorum. Bunu unutma, olur mu? Ben de. Ama seni affetmiyorum. Ben de başka, affetmek başka. Orta Doğu gibiyiz yemin ederim. Yan yana birbirini seviyor ama konuşmuyor. Allah! Oğlum, Güneş kalk. Kalk, geç kaldık oğlum. Hadi. Azıcık daha. Ne azıcık daha? Hadi oğlum, okula geç kaldın. Hadi, ben de işe geç kaldım. Kalk bakayım hadi. Baba. Hadi. He, ne? Sucuk mu yaptın? Tipe bak.
Ben söyleyince kalkmıyor, sucuğun kokusunu alınca havaya zıplıyor hemen. Çok güzel kokuyor ama ne yapayım? Ha, öyle olsun bakalım. Şampiyon günaydın. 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 Sucuk yaptım ama bilmiyorum ki sen sever misin? Sen nasıl oldun, iyi misin? Nasıl olayım abi? İşte kendimi oyalıyorum, öyle hatırlamamaya çalışıyorum. Gel abi, hadi gel. Çay koyayım. Yok yok, siz beraber takılın. Senden bir şey rica edeceğim. Söyle abi. İşe giderken okula bırakır mısın? Bırakırım abi. Ya oğlum, amcanla takılır mısın? Okula gider misin onunla? Ha, tipe bak, gördün mü? Bir kangal sucuğa sattı beni hemen. Sen de asma suratını, düzelir her şey, tamam mı? Eyvallah abi, eyvallah. Günaydın. Kerem, Günaydın. ne işin var senin burada? Yaman Hoca davet etti. Sizin salon mühürlü olduğu için bir süre evin bahçesinde çalışacakmışız. Yalnız burası bahçe değil, farkındasındır umarım. Günaydın. Müsaade edersen şunları bırakayım şöyle. Diğerleri de gelir birazdan. Diğerleri? Salondaki çocuklar işte. Yaman Hoca güne güzel bir kahvaltıyla başlayalım dedi. Ne güzel. Günaydın beyler. Ben de gidip şu menemeni hazırlayayım. Mis gibi koktu. Yalnız var ya bir menemen yapacağım var ya bayılacaksınız. Oğlum yavaş yavaş eve gidiyorsunuz. Biraz yavaş ol. Al ondan da. Var değil mi oturacak? Otur gel. Hadi afiyet olsun. Elden ele torba. Oh. O manyak mısın? Hadi ye yemeğini. Ne iştahın be? Sana zahmet bana Eziyet bir çay getirebilir misin bana? Ben. Ha tamam. Bunu da yapıştır. Doldursana Selam. Doldurayım. Al kanka. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.